Мында кӧгҷіл чон чыылыс парған чылтыс культура кінінде. Пу кін Асхыс посёлоктың культура туразында сигізінҷі чылы орныхча. 2015 чылдаң сығара аймах пасха чон чуртапчатхан посёлокта хакас чонның кибірлері иртіріліп, сарын-кӧглері истіл сыххан. Культура тураның хыринда сарчын турғызылған. Чахайахтар даа мында пого алай кӱн таңмазы хоостыра ӧңненіп ӧсчелер. Чылтыс кіннің араласчылары постары даа ӧң пазы пар чоосха сӧккерлер. Хакас кип-азаан кизіп, чазан салып, аалҷыларны сіліг тахпах кӧглернең удурлап пілчелер. Ағбаннаң килген аалҷыларды аарлығ кӧңніменең удурлапчабыс. Ирбен одынаң чай идіп, чолға килген кізілерні суғарарбыс. Чағынбазыңар, ирбен чай ізіңер. Ирбен чайны паза талған тохчахтарын мындох тимнепчебіс, ӱлесче піснең кіннің устағҷызы. Позыбыстың хол теербені пар. Ольга Даниловна Чылтыгмашева іҷезінің теербенін клубсар ағыл салған. Мында піске улуғ туза. Талған тӧреміл кирек пол парча позыбысха даа, аалҷыларға даа. Нинҷе аймах ӱлӱкӱннерге чӧрерге килісче, хакас чиизін тимнепчебіс. Орындағы прай пайрамнарда араласчабыс. Ідӧк аймах паза республика синіндегі ӱлӱкӱн марығларда чиңістерге турысчабыс тіп, пу тусха алған аарластығ пічіктерін кӧзітче. Считается у нас посёлок русскоговорящий. И когда мы получили лучший первый диплом первой степени по постановке, театрализации, постановка «Алып», про Алыпа надо было сказание сделать. И когда у нас было она полностью на хакасском языке, полностью сделаны костюмы, театрализация. У нас на сцене участвовало, это надо было уложиться в 7 минут, у нас на сцене участвовало около 30 человек. Когда в зале люди спрашивали: «Это кто? Это может быть Кизлас, это может быть Усть-Чуль, кто это?» Когда они узнали, что это посёлок Аскиз, конечно, для них было это большим откровением. Улуғ алғызым читірчем Наталья Георгиевнаға. Ол пістің как, ниме, паровоз тигі можно. Ол пісті, че можно сказать, ниме, прай мындағ нимелерді хығыр полча пісті, давайте тіпче, андар тимненелер, пеер тимненелер. И піс, ол хайди тигі, и режиссёр полча пістің. Ол нимелерді, сценкалар анда пірее сағынмалча. Прай пістің мындағы ипчілердің прайзының тигі таланттығлар. Хоть нойма даа могут, и сценка даа олар ойнабызарға могут, и сарнап таа пирерге могут. Вот андағ ипчілер чыылыс парғаннар. И ӧріністіг пілдірче, что пістің мындағ ипчілер пар, пістің станция Асхыста. А то піс хаҷан, ниме, айран ӱлӱкӱнне чӧргенде, піс хаҷан станцияны представляли, олар пірезі пастыр килчелер: «А станцияда тадарлар піди парлар охтар ба?» — тіп ӱрікчелер нооза піске, что піди могут нимедерге че, выступать поларға че. Вот андағ. А мин піди сизінчем, мының алнында станцияда палалар даа мындағ, ну, кӧмес полҷаң че тадар чоны че. Ам илееде пілдірче. Вот анзының тоже ӧріністіг пілдірче. Чылтыс кіннің араласчылары Асхыс посёлокта хакас культуразын кӧдір парчалар. Пӱӱл орындағы культура туразы азылғаннаң 70 чыл полар. Халғанҷы чылларда ла мында тахпахтар чайылча. Анзы прай чуртағҷыларның кӧңніне кірче. Мындағ кінні тӧстирге тізең, Ираида Михайловна Тартачакованың сағызы полған. Минің мечта полған, мин тадар сарын вообще пілбеем. Хынғам тадар сарын, хынғам, чтоб ансамбль полған. Ну, мин обряд пілбинчем. Ну, мында тӧреем, пілбеем вообще тадарларны, что вот. Даже хомай позы чоохтапчам. Мында тоғынған Ира Сазанакова. Ол, давай, говорю, организовать поларға. Директор мында Гличкова Нина Владимировна тоғынған. Толдыра даа полған чон килгеннер. Ам халған самый стойкий, стойкий халғаннар. И тогда пісте Мария Егоровна Куюкова полған председатель, что аны возраст, ол обычай пілген, обряд, нойма идерге прай, председатель полған ол хакасский обществодаң. Хакасский общество «Чылтыс» 15 чылда тӧстелген августта, вот. Ираида Тартачакованаң хада піс иккелең ибілеп чӧргебіс, можно, тигі кізілерзер, хығырғабыс, чтоб чӧргеннер тіпче. Илбек минің хакас чоным, илбек турзын минің чирім. Ойда пазып пастыр чӧрерлер пістің сіліг чазыларда. Ағарап турған тасхылларыбыс ағарып турзын чылдаң чылға. Иге! Сірерге. Ойым тағларда чортып чӧрерге, ойда тораттың кӧлігі кирек. 30 туғаннар пісер килгенде, ойда позымның тахпағы кирек. Иге! Хырлығ тағларда чортып чӧрерге, хара асхырдың кӧлігі кирек. Хайран туғаннар чыылыс килгенде, ойда позымның тахпағы кирек. Иге! Кӧзідіп пахан пу тағбынзох, Ибек тайғаның искезі полтыр. Икчеліп сарнаан пу даа тахпағым, иҷем ох пирген сарыным полтыр. Иге! Чахсы. Пастап чӧргем пеер алдыра хорға, ну, тадар сарынны сарнирға. Уже мин тоғынчатханда, уже 80 хайдағ-да чылларда чӧргем, 81 чылларда аны чӧрбинчеткем. И анаң хаҷан хакасское обществода чӧр сыххам давно уже. Ам основной уже 16 чылдаң сығара ма да, наверное, піс. Или 15, 15 чылдаң. Ну, август айда уже чӧр парим. Пеер алдыра, как чӧрче кізі арғылы. Тынанчазың, пинде киліп алзаң, прай кізі ӱр тоғаспас, сағыныс парчабыс. Но пістің ам хакасское общество, или адалча, пістің пу посёлок ӱгіз тадар, хазах аралай же. Анаң тадар чизін идерге мині, ниме, чоохтап пиргеннер, чтоб тадар чизінге айланчам, ата піди полысчам, неге полысчалар. Ӱлӱкӱннер полза, пістің, позыбыстың чиз, а тадар чарбай ӱгре, талған хан всегда полча пістің позыбыста. И потха ещё, ну, пал-пархаларын кӧрерге маңнанарға надо. И пеер алдыра килерге тоже сағыс тутчазың. А пісті кӧбізін піди кӧдіріпче, кем, Наталья Николаевна, пісті матап тартча, пісті матап хостас чӧрчебіс прайзыбыс. «Чылтыс» кіннің араласчылары кӧбізі тимір чолнаң палғалыстығ тоғыста істенгеннер паза хайзы ам даа тоғынча. Че олар прайзы чайаачы кӧңніліглер. Культура кінінде тізең, пос чайаачы оңдайын тилідерге уғаа чахсы. Кічігде сағынчаңзым, ниме, артист поларға че. Ам иҷе абамны удурт полҷаңмыс племянницамнаң хада, анаң, ниме, сарын сарнаҷаңмыс, стихотворениелер хығырҷаңмыс, иҷе абасха че. А племянницам дедушка, бабушка полчалар. Анаң платтарды кӧгенекче идіп алҷаңмыс, то састар идіп алып, піди сыхчаңмыс. Анаң ещё позыбысты кӧдіріп, или ходить выступает, анда народный артистка тіп, піди. Анаң, ниме, ікі комната полҷаң пістің, а пір спальняда ізік полҷаң. Аны азып алчабыс, анаң чоохтапчабыс, кем сыхча анда сарнирға че. Анаң олар піске, ниме, чоо аяларын сапчаңнар, пісті ниме итіп. Анаң Аалда удур-тӧдір тоже идӧк. Чоғархы, Индіркідең концерт кӧзідіп, удур-тӧдір иди чӧрҷеңміс. А школа тоосханда анаң нимезер чӧргебіс. Красноярсксар поступать поларға тіп, театральный институт, анда институт искусствсар орайлат салтырбыс. Ам тіпчелер піске ниме, халған нимезер, хоровойзар тіпчелер. А піс тіпчебіс, ай, хоровойзар парбас тіп. Ну, анаң пістің чолыбыс иди пол парған, что хада, минең хада парған, ну, нимезер кірібіс, ӱгренерге техникумзар. Железнодорожный. Вот піс ӱзӧлең иди, анаң хайди тигі, ам, пенсияға сых парғанда, я. Ну, ам хайди пол парча кізі, ол ниме айланча ба, алай хайди иди пол парды. Ам инструменттең ӱгренерге, пенсияға сых парғанда инструменттең ӱгренерге сағынғам. А мин аны кічігдӧк сағынғам, чатханнаң ӱгреніп аларға тіпче. Кадышевті исчеңзім, чатханнаң сарнап чатханын, найлы кӧңніме чатчаң минің. Анаң, ну, пір чыл мин чӧргем ол нимеге, чатханға ӱгренерге. Ам пасха инструменттең, ну, ӱгренчем тигі можно, нимедең, хомыстаң ойнирға. Минің абам чиитте хайдағ-да тахпахчы кізі полтыр. Но абам минің, ол ӧскен кізі, ниме, аның тахпахтары хомзыныстығ ла тахпахтар полҷаң. А кічіҷекте мин оңарылбаам, и пірдее сағызымға аны паспаам. Анаң пір хатап ол меге сарнап пирген, «Ис пол, хызым», тіпче, минің тахпағымны. Пірдее ниме салбаам. Аның ӱчӱн ам чоо ачырғанчам. Ол сӧстерін пазымда, чӱрегімде ал чӧрчем. Пу чолларда читі хысты читі крестеп салған палаң тіп, аны иди чоохтанған. Чанков Владимир Гаврилович, Солаза Сырай полҷаң. Я, ӧскебіс, тӧреем мин Сыра пазыда. Я, анаң соонаң читі пала абамның, іҷемнің, ам хазых, алталаңзыбыс, хазыхсыз, ӱс оол наныбысхандағ чирзер. Анаң Сыра пазыда школа чох полған, чтобы піс образование ал полғабыс, абам Кызлассар кӧзі халған. Анаң Кызласта чуртап, школаны даа тоосхабыс. А ниме дее, кічіҷекте пістің анда тағ пар Кызласта, Тунчух тіп адалча. Ол Тунчух тағҷа чӱгӱр чӧрҷем. И анда хайдағ-да сарнаҷам кічігде. Но ам пу чазымға читкенде, тыныға сығыбысханда, ам тахпах кірер полыбысты. Я, пастағы тахпағым піди сыххан. Тӧреен чирім Сыра паза, ӧскен чирім Кызылас. Ирге парған чирім, Усес чирі полған. Чурт салынып, чуртапчам, станция Асхыс аймағында. Мында тоғынып 35 чыл, амды мин тізең тынағдабын. Ну вот, минің короткий историям ол. Тахпахта. Ираида Михайловна хығырып алған. Хакасский общество тӧстелчеткенде. А килгем сразу, сразу килгем, я. Хынығ полған. Хайдар хығырчалар, піс андар чӧрчебіс. Піс орыннар алып алчабыс. Татьяна Владимировнаны сағам чатханнаң ойнирға Вениамин Боргояков ӱгретче. Хайзы ипчілер хомысты таллап алғаннар, оларнаң Алексей Казагашев айғас парча. Ӧмеде тахпахха хыныс кӧбізін піріктірче. Кӧзідімге, Зинаида Ивановна Бельтрекова кічігдең іҷе-пабазының тахпахтарын исчең. Амды позы даа тахпах саладыр. Аймах чон чуртапчатхан чирде чылтыскіннің тоғызы уғаа кирек санапча устағҷы. Хакас культуразынаң пасха чонны таныстырып, удур-тӧдір чахсы пілізіс, ынағлас тӧріпче. Вот сейчас на 1 июня у нас был квест, да, по разным, как бы, разные станции. У меня была станция хакасская. Очень обидно, что дети, они так мало знают о Хакасии. Прям вот до слёз обидно. Но есть большой плюс. Вот мы большую сейчас пропаганду проводим, ходим на классные часы в школу, и о орнаментах, о старой одежде рассказываем, о новой, как она стилизуется, какая современная, какие ткани использовались раньше, как одевалась невеста, как одевалась сваха, как встречали, как готовили тулуп. То есть вот такие какие-то вкрапления мы даём, что-то западает в детские души. Чиит іҷе-пабаларнаң чоохтасчабыс, палаҷахтарын пос тіліне ӱгретсіннер, узаратча чооғын Наталья Георгиевна. Хакас культуразы уғаа пай. Мының алнындағы чахсы оңдайларны ундубин, чуртасха хайди даа кирерге кирек сағыстығ ол. Аннаңар «Чылтыскіннің» араласчыларынаң хада пірге ол тоғысты тиліт парчалар. Пісте ам мында клубта кирек художественный руководитель, мында тоғынған, ол пенсия парысхан уже, что улуғ. И пісте хореограф кирек мында станция Аскизте. Ираида Михайловнаның сӧстеріне ідӧк устағҷы кізі хозылча. Мында теелбектенерге кічіг дее улус, улуғлар даа хынарлар. Асхыс посёлоктағы культура туразының устағҷызы Анна Александровна Черепанова позы даа «Чылтыскінзер» чӧредір. 5 чыл оларнаң хададаң хада. Уғаа ынағ ӧме пір сӧбіре осхас тіп таныхтапча. Піди удур-тӧдір хабазып, хайдағ даа пиріктерні тобыр парыбызарға чарир. Ойның кӧк суузы кӧзені кӧдіре, арығ сырайын сіліг чарытча. Амыр уйғуңны синің ол кӧрі, парсап кил пазың, сіліг сыйбапча.